Ṭṭbeb mi s-yehwan ay axxam yerwan, deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan ay axxam yerwan. Di ddunit yelha lullu, a wi ṛwan kulci irennu, cwi llan tila texlu deg uxxam yerwan, tribli pasi aminu, anef ad tt-ixelleṣ kuku, d apuṣyun n azahu i d axxam yerwan. Ddunit tfaq-as susu, lḥeṭṭa terna stilu, win tt-yeẓran ad tt-yergu deg uxxam yerwan. Abenda yerri ɣur-s am Wahab, Suɛad d akked Sizu, Dda Rabeḥ d Tutu deg uxxam yerwan, deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan, deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan, ay axxam yerwan, deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan, deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan, ay axxam yerwan, deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan. Amek ihi tura nexdem? Walit, ad ruḥeɣ ɣur-sent yiwet yiwet, ad sent-iniɣ ad yi-d-fkent iṣurdiyen, d aya i yellan. Yeshel. Tɣileḍ ad d-tawiḍ kan idrimen ɣur-s s sshala. Ad tǧeɛleḍ ma d dadda-k Amina, ifassen-is d la faïence, mi yeṭṭef duru ad tt-iṣerref. A tida d lkullabat, wellah ma tegguḍ-d ɣur-s ula d duru. Yesɛa lḥeqq Amin. Wellah yesɛa lḥeqq. Kečč qqar kan yesɛa lḥeqq Amin, d tidet, c'est vrai. Ur d-ttnerfay ara daɣen, ay. Dayen tura, dayen ur ttnaɣet ara. Yak nniɣ-awen-id, dagi d l'affaire-inu nekkini, mačči nwen. Akka? Ad tḍebbreḍ aqerruy-ik, d tamsalt-ik. Iruḥ ihi démarrer, d acu i tettraǧuḍ? Aql-aɣ nhegga-d ticekkarin ar waniɣ ara nerr idrimen-agi ad d-tawiḍ, ih. Awah. Ih. Ih, heggi-d ticekkarin-ik. Ih, ad d-uɣaleɣ. Aql-aɣ akken nettraǧu. Ncah-ih ṛṛay-iw mazal ttnadiɣ tafat, urant akk f uqerruy-iw la ttɛeddint snat snat. I nekk yellan d lxetyar, iṭij fell-i ur d-icerreq. Aql-iyi qqleɣ d aɛeṭṭar, tawwurt fell-i ldiɣ tɣelq. Les affaires ad ttɛeddint deux par deux. A wihin, teẓriḍ? Wellah ad tt-ixdem. Annect-at, mi les affaires annect-at. Akka i d-innan. A mselxir a xalti. Ɛeslama si Pus Pus. Amek tettili xalti? Aql-aɣ am akken yebɣa Rebbi. Ur kem-yuɣ wara? Taqsib. Dɣa lḥemdulillah. I kečč d lxir kan i k-id-yewwin a mmi? Wellah ar d lxir a xalti. Tceɣɣeb-iyi yiwet temsalt akkenni, ameɛna Allah ma ẓriɣ amek ara m-d-bduɣ. Aha tura a mmi, ma d ayen yellan deg ufus-iw ur ttsetḥi ara, nekk aql-i am yemma-k. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa a xalti. A weddi d yiwen yettalasen iṣurdiyen. Yessawel-iyi-d, nekk tura ur d-rfideɣ ara yid-i. Nniɣ-as ma yella kra ad d-afeɣ ar ɣur-m. I tura ma tettɛeṭṭileḍ ad yi-t-id-terreḍ a mmi? Ala a xalti, azekka, azekka ncallah idrimen-im ad ilin ɣur-m. I yerbeḥ ihi a mmi. Atni d 15 melyun. Heggaɣ-t-id, nniɣ-as ad beddleɣ ifutayen-inna-nneɣ, atni. Aha. Kečč i yezwaren. Lumeɛna, ha, anda s-teqqareḍ i Rabeḥ neɣ i warraw-iw? Xaṭi, xaṭi, xaṭi. D akka ara yemmet, d akka ara t-nemḍel a xalti. Akken a mmi, tewwiḍ-t s tuffra, rriɣ-t-id s tuffra. Yerbeḥ a xalti, azekka ad ilin ar ɣur-m yidrimen-im. Ncallah a mmi. Ad m-ibarek Rebbi a xalti. Ruḥ di lehna. Eh, Pus Pus. Xas akka yenna d aṭuṭaḥ, lecɣal-is d imeqqranen. Ad d-isekcam idrimen imeqqranen, mačči am arraw-iw. Ah, neɣ a yemma la xeddma la gedma. Acu akka tesbayeḍ? Ah, tesduqseḍ-iyi a Yuyu. Ah, waqila tesɛiḍ lxelɛa a yelli-s xalti. Wali kan, wali kan, ad ssewwayeɣ seksu ɣef lxaṭer-ik. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa a yelli-s xalti, ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Yelli-s xalti-k teḥrec, tura twaliḍ lgu. Amek ara s-xedmeɣ tura i tagi? Ilaq ad s-d-afeɣ lqaleb. Iw. Ih! Ah! Dayen, iruḥ lmux-iw. Tceɣɣeb-iyi yiwet n temsalt. Ini-yi-d tura. Ya weddi, xuṣṣen-iyi ciṭuḥ iṣurdiyen a yelli-s xalti, mi ur ḥṣiɣ ara anda ad ten-id-awiɣ. Teɣli-d l'affaire. Yah. Ini-yi-d tura acḥal i teḥwaǧeḍ. 20 melyun kan. D aya. D aya. I wass-agi neɣ azekka mi ara truḥeḍ? Ah, ya yelli-s xalti, i lukan azekka? Ad ten-id-awiɣ kan seg uxxam dayen. Teẓriḍ? Rju-yi. Tura ad d-uɣaleɣ. Yerbeḥ. Qqaren-ak weɛren iṣurdi. Mačči weɛren iṣurdi. Iṣurdiyen ad ternuḍ ad teččeḍ seksu. Atan a Yuyu. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa a yelli-s xalti. Ma ɛeṭṭleɣ, ma ɛeṭṭleɣ, azekka tameddit, iṣurdiyen ma ad ilin ɣur-m, u s zzyada. Mačči d aɣbel. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa a yelli-s xalti. L'essentiel ad ten-id-terreḍ. Ad kemmleɣ ccɣel-iw. Teẓriḍ a yelli-s xalti, teɣli-yi-d yiwet n l'affaire deg-s rrbeḥ meqqer. Nniɣ-as ahat ad tettekkiḍ. Teẓriḍ ḥemmleɣ tigi, ha? Ula d nekk daymi m-d-nniɣ, almi kem-ḥemmleɣ. Acḥal i ilaq? Acu am d-iniɣ? Ayen tzemreḍ. I melmi ara yi-d-terreḍ? Ma ɛeṭṭleɣ, ma ɛeṭṭleɣ, azekka tameddit, idrimen-im ad ilin ɣur-m u yernu s zzyada. Muqel, sɛiɣ 15 melyun, rriɣ-t de côté. Ad k-t-id-fkeɣ, mi ḥader ad slen at uxxam, a? D akka ara yemmet. Ha, xemmeɣ-as ṭṭmam takuvert, ugadeɣ ad tt-iwet ubeḥri. On sait jamais, hein. Ad k-tt-id-ḥesbeɣ ihi. Ah! Ikubri-t Tom, wa. Yerbeḥ. Ma ɛeṭṭleɣ, ur yettayes ara. Ad ruḥeɣ ad t-id-ẓreɣ. Ad d-uɣaleɣ. Awa, ad k-nerǧu. Ini-d, mmi-s n weltma, yettett ara yeɛni imensi? Yenna-k ad d-wteɣ un petit tour, tqelliqt ara fell-i ad d-uɣaleɣ. D kunwi i nettraǧu. Ay, i Yuyu anda yerra? Anda ẓriɣ nekkini? Ɣileɣ yid-wen i yella, neɣ ala? Qqimet tura neččet imensi, qqimet. Wallah ma zemreɣ ad ččeɣ. Truḥ-iyi l'appétit. Ččan di berra. Ayi. Yewwi idrimen iruḥ. Skud tesbeɛbuɛeḍ kan, tfeḍḥeḍ-aɣ. Wacu idrimen? Ha? Ihi nṭeq, wacu idrimen? Ah, ini-as i Kuku am d-yini, nekk ur ẓriɣ ara wacu idrimen. Kečč ur teẓriḍ ara a baba tezrurin, ah? Nṭeq keččini! Nṭeq! Ay inzaren, nnafex, hḍer! Ay, yenna-yi-d ad ruḥeɣ ad d-awiɣ idrimen ar yemma-k akked yessetma-k ad d-uɣaleɣ. Tefkamt-as idrimen? Ih. Ay a yemma ad mmteɣ. Ay a yemma. Ah. Acḥal i s-tefkiḍ? 15 melyun. I kemmini? 20 melyun. 20. 20. A yemma! Nekk rniɣ-as 15. Ay a yemma, ay a yemma, ay a yemma. Ay a yemma! Ciṭ-nni n wučči-nni, ciṭ-nni nnefṣ-nni n lmitra allen n burur i k-lxax ad yid-nteɣ. Ay a yemma, ɛzizen fell-i ad mmteɣ. Kkret. Teẓram kunwi, kkset-d lber u ssaḥel, ceddet-tt-id, awit-tt-id ar dagi. Umbeɛd netta ad yuli ukzad. Ay, anda t-id-afeɣ lweqt-agi? Ḍebbret aqerray-nwen, kkret, kkret! Sidi, kkret! Kkret! A yemma, a yemma, a yemma. La faute-nsen, ay, la faute-nsen. Teẓriḍ, Yuyu, ma deg yigenni i yella, ṣubb-it-id. Ma di lqaɛa i yella, sali-t-id. U balak, balak ad k-id-tefk tewwurt-inna ar daxel, ma d aglu ur t-id-tewwiḍ ara. Tfehmeḍ neɣ ala? Nniɣ, ha, ma t-id-awiɣ, bi'idnillah. Ad ččeɣ imensi, dɣa ad t-id-awiɣ. Ad teččeḍ lberd, ncallah, akken! Akken neɣ ad k-sserɣeɣ s umermiḍ-agi, kker! Ɣiwel a baba, ɣiwel, yewwi-yi 20 minutes. Ad teččeḍ lberd, a win yeblan deg uɛebbuḍ-is! Hay, i kunemti. Sfehmemt-iyi-d, bɣiɣ ad fehmeɣ. Nekkini tura, ur ɣriɣ ara, maɛlic, ikellex-iyi. I kunemti! Nekk ur ɣriɣ ara, Susu i yeɣran. Yah, am tarquqin ur teɣriḍ ara? Ih. Ha? I kemmini a tuḥrict, amek? Nekkini ikellex-iyi s laman, mačči s nnivu. Voilà. Ya, teččirt. Nnivu, d acu d nnivu? Ha? Kkremt. Kkremt zdat wallen-iw. Ayi. Ha? Ad nečč. Yewwi-yam-d lqut. Yewwi 50 imelyunen, yewwi-yam-d lqut. L'énergie. Ay, kker, sinon ad kem-gezmeɣ, ad kem-ččeɣ. Kkremt-iyi. Kkremt-iyi. Ay, a yemma, ay, a yemma. Ay, a yemma, tderwceḍ. Ay, a yemma. Ay, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Ay, a yemma, ay, a yemma, ay, a yemma. Yuyu, yuyu, a bu čennis, a yemma. Ay, annaɣ a yemma. Ay, annaɣ a yemma, i terkeb-iyi tawla Yuyu am umad a yemma. Sṭul n wass ad teɛreḍ ad t-id-ṭṭfeɣ ulac, acu kan sɛebdeɣ. Ay, annaɣ a yemma, yerreq-iyi wamek ad s-xedmeɣ. Yeɣleq-it. Ya Yuyu a mmi. Ad iɣleq Ṛebbi tiwwura n lxir fell-ak a mmi. Ad k-ifk Ṛebbi ddeɛwessu sɣur xalti-k. Ay, mala tigad-nni sɛiɣ iqdi-yi, yewwi-tent. Ay a Sidi Ṛebbi, lukan meqqar i ten-fkiɣ i Amin-nneɣ, meqqar netta d gma. Nniɣ-ak rǧu kan ssiwleɣ i yemma-s. Rǧu kan. Allô. Mselxir a weltma. Ay annaɣ a weltma, ay annaɣ a weltma. Ay annaɣ a weltma, lukan teẓriḍ acu texdem tlabilt-nni n mmi-m deg-i a weltma. Ay annaɣ a weltma, acu yexdem? Ay yuker-iyi akk d yessi, yeqḍa a weltma, yeqḍa. Ay a weltma, ay a weltma, yesseqlaɛ-iyi. Amek? Ula d kemm yuker-ikem? Ay annaɣ a weltma, ay annaɣ a weltma, a s-id-tesɛiḍ wagi a weltma. Xas lqedd-is annect n lbunya, lecɣal-is ugaren-t. D ayen a weltma, d ayen acu ad txedmeḍ a weltma. Ayen, ur d-iruḥ ara maḍi s axxam. Ur d-iruḥ ara. D ayen a weltma, d ayen tura ttḥadar iman-im, ḥader. Ḥader kan ṣṣeḥḥa i lebda-ya. Nwekkel-as Ṛebbi a weltma, nwekkel-as Ṛebbi. Qqim di lehna a weltma. Neɣ a yemma. Ayi, teqqar yuker yemma-s. Yegla s yes, ula nettat tameɣbuṭ Ṛebbi, yegla s yes. Ɣleq tawwurt. Tufam-t? Nufa-d abeḥri. Neqleb-d mi ddaw iblaḍen. Yufeg. Nnuda-d yakk ddunit. Ulac-it. Voilà. Akka tura ula d kunemti tuɣalemt am nekkni. Voilà. Wellah a Kuku, almi d ass-agi d-tenniḍ awal iɛǧeb-iyi. Susmet kan, a wen-yefk Ṛebbi tuɣmest, ncallah. Kkremt kunemti, kkremt ad nruḥ ad neṭṭes. Nekk tuɣ-iyi tawla ur zmireɣ ara nekkini, ha? Yeɛni ad truḥem ad teṭṭsemt akka? Normal. Normal, ih. Acu tebɣiḍ ad xedmeɣ, ih? Umeɛna asmi ara t-id-ṭṭfen ifassen-iw, tlezmi keffar tameqqrant, ad ixelleṣ l'avance, ad yernu retard. Heyyamt. Wafa, awi-d efk-iyi tacmint n kuttawen. Ad kkseɣ urfan-agi. Teqqim yiwet, wellah ma teččiḍ-tt, a Minuc. Imi truḥ ad teṭṭes yemma, c'est pas grave. Axxam yerwan yerwa. Deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan, ay axxam yerwan. Di ddunit yelha lullu, awiṛwan kulci irennu, cwi llan tila texlu deg uxxam yerwan, tribli passi aminu, anef ad ixelleṣ kuku, tapuṣyun n zahu i d axxam yerwan. Ddunit tfaq-as susu, lḥeṭṭa terna stilu, win tt-yeẓran ad tt-yergu deg uxxam yerwan. Abendayer ɣur-s Muwahab, Suɛad d akked Sizu, Dda Rabeḥ d Tutu deg uxxam yerwan. Deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay